Frangsi kadom pajulo kadoi fanta daga jitong dum jo town committee chairman pencing lok pina leaders tum han kadom pajulo pini ni tum dak nang ka humri alam tegel han lo ke dam tang mane patami deglo tarik 4 ni ajo por jopang thang arwe ke jang pena jok men lang thipi wang dudlo asolang thipi ke la hello dak diplu lang roy du lo so diplu lang roy pen det delo dak diplu lang roy borchan lang roy du lo son pen men lang thipi wang jui pen jok si dak dolomra tawnalong pen cheng lok pinang an rong rup long tamela lang rai ke du pen cheng lok pinang an hemerit bang lang kang lum dolo pen pinang an area abang ke la so lang kang lum pen kidu kisung ke potum do piglo so kidu kisung along ke la hemrit kana hok dolo la pen ke dak homporti kana hok dolo munitum kidu kisung dolo jola kaddu kawe akidu kisung alam ilitum jasmet pet ke dak duar bagri local misi mate education sa Richard Togbi alangli nilitum hanang pin khatsi jela kidu kisung adem an humri nam tu la pen la hai kidu kisung ko pipima kenang ji hormu an hadak lang dam tu udinil tu hanang toisi pini dak nilitum da dhora de plus area tani tu banglo la si la dak nilitum dak wang pen nilitum dak birta nang long lo de la dak 55 himilis atum mangke dak ahemerit kenahok langkang lum pen kidu kisung ko potum dolo asila hai tum han itum IM sar amparta ilitum duar bagori local misi Richard Togbisar alangli tong sikot pen alangli mithang jung pen si alangli ladak kupini hemrit long kenang ji hormuan aphan pu tangka sekai sihini tame alangli hin pen ilitum han nang ludun lo nang ludun si dum dakron kanglo la pen kalangli department atum han disaster management tum han yaru office long alangli pun kurisi adak tong sikot pen reson pini tame dak nang pelilo la si pini tum dakron tikanglo la pen ladak penang an kidu kisung apimili tum lahai hormu nang chodeng dun lo la si nilitum dak dipluso dadhara ratum tame ningarong lo ye tong sikot pen nitum hadak kidu kisung nang ka humri pen lahai kipi pujer tikang apot la si nilitum dak dipluso rat tame itum kachinghon duar bagori local misi mate Richard sar phantabe chorulo penito hin pentabe chorulo alang itum tong sikot pen tu handak mengarap nang pot dadhora diplu suara han birta ke mete sit hantikang tu ye non Karbenglong Autonomous Council CM ang part tame Assam Assembly Legislative Assembly long non hejong kece toidun itum Karbenglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangsar alangli duar baguri arat phan kang hon pen jok ge ilitum phan asamala phur abangke nang sengson pipon pu pusi ilitum sar Richard Togbi phan pin khatlo lasi sar niliphanar julo jela bangso asamala phur abangke 10 kilometer an sengson piji lasi alangli bangke dak dadhora diplu suara phansi alangli piji ning hanglo loge report nang hanglo lasi la so tengpen alangli pasengson ponlo lasi dak diplu so dadhora rat phan abangke sibirta ke melo lasi la samala phur bangke
Adak malas si penang cengpo la kap tu di plusoan. La sela solong si RCC dolong da dopo la pentuar ta thecet ji la so asama la purge. La si la so abirta ke me long pe ni tani ngarong lo la si dak di pluso da dora rat phantame birta ke me nilihin pentame pachini tegang lo.